Io mi chiamo Paolo Anche io mi chiamo Paolo E mio papà mi ha regalato una palla Anche il mio papà mi ha regalato una palla E adesso vado tutti i giorni sotto casa a giocare E adesso vado tutti i giorni sotto casa a lavorare In Italia e nel mondo ogni giorno il lavoro minorile rende schiavi milioni di bambini e bambine Chi fa finta di non vedere, gioca contro Grazie